Gatos vaciando la nevera. Así que, veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Hay historias de gatos que suelen destapar las ollas cuando se encuentran hambrientos, ya que estos no soportan tanto el hambre como otras mascotas. En el video veremos a un lindo gato de la raza Maine Coon de color negro, que parece elegir qué llevar para su almuerzo. Aquel gatito parece olfatear y ver junto a su amigo qué se llevarán para comer, cuando son atrapados por la dueña de la casa.